Hello, ripengrang, na·simang sakantikon rimchaksoa angni gitalgipa video-ona. Dal·ba na·simangna video ge·sako ra·baenga. Ian Chokpot Warimani na·tok dal·a namen dal·bejok. Ena na·tokni dal·ara mande song·na piljok. Demna ian Chokpot Warimani na·tokna kg 37 ong·ana. Demna da·o an·ching ia video-ko an·ching niangna. Ia na·tok dal·gipako an·ching nie dongangna dal·de. Demna kg 37 ong·jokna. Ian Chokpot Warimani na·tokna ne. Warionina romo. Wari ma·gipani warioni na·tokna ne. Na·ching dal·de iako niangna hai.